challenge nero tu abwate ya KMTs asa bana bagoche training mwako yotara na ndibe no nkobera ya mabo mugolingo mugambi bagandira abutolento kegera challenges charengo twagamba n'umushimi wa Said jana contractor ya rengo njakora ya approval ya chire na beke budget ya 20 million igo bono na KMTC ngo chakere gukora kegera buneko eraiga nagambite na national government and no ari nero nerente bitanda na bintu bindi byonse bitakeire biri tayari igo togendete gutira actually mweshimiwa ntanga na ile birengeraria na take to find out exactly kurwase KMTC because for the longest time almost 9 years Korea 9 years by the no ni ebinte bingega no ni bile muna no ne egeti bono KMTC ase outpatient yari gochi osiwa kwenye nare akwamire for 10 years tuanye kwa mulete baya beire ase outpatient ichikoba inyomba ya office nere kwenye akwamire more than 10 years ya akwamire toko tema kokora kirigiteri konyarekana ke korekana so mweshimiwa bono ntake tora tataving status ya KMTC yere like structures yere what is missing? No, what's missing? Cash. Lakini chavira available. Okay. Bona rengo. Ningo bale process ya tendering. Okay. Ningo konyore tendering. Atabuki achake gaseyo.